Shri Subrahmanya Bhujangam, stanza 8. लसत्स्वर्णगेहे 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 नृणां कामदोहे नृणां कामदोहे नृणां कामदोहे लसत्स्वर्णगेहे नृणां कामदोहे लसत्स्वर्णगेहे नृणां कामदोहे लसत्स्वर्णगेहे नृणां कामदोहे. The next line is Sumastoma Sanchanna Manikya Manche. In order not to disrupt the meter, I am reciting the entire part. Sumastoma Sanchanna Manikya Manche Sumastoma Sanchanna Manikya Manche Sumastoma Sanchanna Manikya Manche Lasatswarnagehe Nrunam Kamadohe Sumastoma Sanchanna Manikya Manche Lasatswarnagehe Nrunam Kamadohe Sumastoma Sanchanna Manikya Manche Lasatswarnagehe Nrunam Kamadohe Sumastoma Sanchanna Manikya Manche Samudhyat Sahasrarka Samudhyat Sahasrarka Samudhyat Sahasrarka Tulya Prakasham Tulya Prakasham Tulya Prakasham Samudhyat Sahasrarka Tulya Prakasham Samudhyat Sahasrarka Tulya Prakasham Samudhyat Sahasrarka Tulya Prakasham Sada Bhavaye Sada Bhavaye Sada Bhavaye Kartikeyam Suresham Kartikeyam Suresham Kartikeyam Suresham Sada Bhavaye Kartikeyam Suresham Sada Bhavaye Kartikeyam Suresham Sada Bhavaye Kartikeyam Suresham Samudyat Sahasrarka Tulya Prakasham Sada Bhavaye Kartikeyam Suresham Samudyat Sahasrarka Tulya Prakasham Sada Bhavaye Kartikeyam Suresham Samudyat Sahasrarka Tulya Prakasham Sada Bhavaye Kartikeyam Suresham Lasatswarnagehe Nrunam Kamadohe Sumastoma Sanchanna Manikya Manche Samudyat Sahasrarka Tulya Prakasham Sada Bhavaye Kartikeyam Suresham Lasatswarnagehe Nrunam Kamadohe Sumastoma Sanchanna Manikya Manche Samudyat Sahasrarka Tulya Prakasham Sada Bhavaye Kartikeyam Suresham Lasatswarnagehe Nrunam Kamadohe Sumastoma Sanchanna Manikya Manche Samudyat Sahasrarka Tulya Prakasham Sada Bhavaye Kartikeyam Suresham.